Lalu, hulahula nami Raja Silaban. Jadi, Jadi, songon i ma amangboru, dos do angka na dohot tuanna. Atik marhudalom api tu tutu di pangago. Songon i pasahaton nami ma dengke tu hamu amangboru. Dison pasahat hami dengke sumurut. Sipaisada Loho Raja, si nomor dua Tupi Raja, si nomor tolu Sopi Raja, nomor opat Rua Raja, lima Raja, nomor lima Dabalima Raja, nomor onom Demang Raja, nomor pitu Batu Raja, nomor ualu Tambun Raja. Tangkas tutu na sai laho di sude angka ulaon, ulaon las ni roha songon i ulaon na marragam i, sai tongtong do hita marsiateatean, huhut marsimasa aman. Antong songon hata ni situatua ma tutu dohononna, marluga so bolon, marluga ma tutu. Molo hata ni na suhut bolon, anggi doli ma mangan, anggi doli ma tutu na gabe marmula. Songon i nang sabalikna. Nuaeng, apala di ulaonta sadari on, di na partaboru hita tu raja ni parboruonta, Raja Napitupulu, hami ma anggi dolimu, haha dolimu, turpuk nomor tolu Sopi Raja, na gabe bona ni hasuhuton. Antong, hupangido hami ma tu hamu saluhutna, haha doli nami dohot anggi doli nami, asa hamu ma na marsiaturan, na gabe raja panisi, di na manisi manungkun parboruonta Raja Napitupulu. Antong hupasahat hami ma tu hamu haha doli nami. Mauliate ma di hamu amang parboru nami. Toho ma tutu songon i dohot ni jolo-jolo. Hita lek guling-guling, tarida holi-holi. Molo anggina manang hahana marulaon, tama ma hahana manang anggina na gabe manang. I do situatua, tinampu mandorung, bontar kotana. Lobi songon na marhahamaranggi do na mardongan sahuta, nang pe marasing-asing margana. Pinasahat ma tu dongan sahuta nami. Mauliate ma di raja ni boru, di raja ni boru nami. Hami dongan sahuta, huta sada tahi nami, jala dos roha nami. Asa hamu ma raja Silalahi na gabe rasa panisi manang panungkun di ulaonta sadari on, di raja ni boru. Mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami. Songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan suang turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Ualu ma ompunta, pinompar ni ompunta, i ma parjolo Loho Raja, Tungkir Raja, Sopi Raja, Nabarito Raja, Butar Raja, Demang Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Ia sadari on pomparan ni ompunta si nomor tolu Sopi Raja, Raja Parmahan, Sinakiro, Sangka Raja, Mamak Hasuhuton. Asa hita ma na mardos ni roha na gabe raja panise manang parsinabung. Boha do hita marhahamaranggi, na manise pe na gabe raja manise manang parsinabung, dos ma rohanta. Sada ma hatanta na gabe raja manise manang parsinabung sian pomparan ni ompunta si nomor sada Soho Raja. On pe hupasahat hami ma tu pomparan ni ompunta si nomor sada Soho Raja, amanta sintua Insinyur R. Sihaloho, boru ni raja i, boru Siagian, Ompu Debel. Asa damang ma na gabe raja manise manang parsinabung sian hita. Denggan ma sude damang. Raja ni pamoruonta na marhite partingkian on hupasahat ma tu, mauliate. Mauliate, mauliate ma di hita saluhutna. Asa dibahen situatua, marhite na marhite marhite. Songon i do na masa di hita, molo hahana marulaon, hahana ma na gabe parisori. Antong na molo songon i do, Apalagi di bagian ini, nolong di bagian ini. Sada ma hita, ras ma hita na marhahamaranggi, molo tongtong marsipaolooloan, jala marsipaihutihut. Antong di hami na i do, di bagasan serep dohot unduk ni roha, jala di dohot hami. Songon i ma di hamu angka inanami paniaran ate, asa tapaihutihut ma tarantoran sapangahu mula uli. Ate, songon i nang di hamu borunami, asa unang gaudang hamu, ate, tung adong sihobasan. Molo raja ni Tuhan sahuta, bukan di siate. Mauliate ma di hamu. Songon i ma nang di hamu hulahulanami. Didok situatua, molo mangkuling inna tagalik laos mangior panduari. Atik tung adong panjouonnami na tadi, tangkas ma songon mangulahi. Hulahulanami Raja Hutabarat, tulang Raja Pakpahan, tulang rorobot Raja Sitompul, bona tulang Raja Napitupulu, bona jari Raja Panjaitan. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Sitio, Raja Siregar, Raja Pakpahan, Raja Sinaga, Raja Siahaan, Raja Situmorang. Beha rajanami, nunga tipak parhundul ni raja i. Las rohanami, jala sonang rohanami, di na mangkatai hami dohot raja ni parboruonnami. Di tingki na rajanami, ro do hami pangidohon tu raja i. Asa tuturi hamu hami, asa hot roha dohot parompuannami. Mauliate ma rajanami. Songon i ma boru. Beha boru. Anggo i mangkatai. Uli, rajanami, rajanami. Mangkatai ma hita boru. Parjolo sahali hita pangampangkon ualu ni tulang tu Amanta Debata Pangkataion i. Alani dongan do hita na marhula marboru sahat tu tingki on. Hundul hita di posisi singkat ni amanta. Di antaran na dijalo pangantaran ni anak ma on hagodangan ni boru. Panganan sabat ma on dohot panganan martua, tumpahon ni amanta na martua di hita. Amangboru, didok situatua. Tektek hita na digondang, serser hita na ditongtong. Sise mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Aek ni jae dohot aek ni tubu, mabalos tu sangkot. Alani mangkatai na muda, amangboru, pasahat hamu ma pinggan panungkunan. Boti do, amangboru. Uli, baris-baris saja di batang orang. Molo marsian tong hata, na ingkon do. Molo marsian, na i ro ma parsaulian parsaoran. Panganan, panganan. Panganan, panganan. Amanta Debata, di hita na marhula na marboru. Laos adong dison amangboru, parbue sakti sirimur-rimur. Sakti madingin, sakti matogu on, torop marimur ma mantak di hita, jala mantak pambuatan. Asa tangkir ma inna pongki, paul-paul pansalongan. Dia ma hita mangalangka, di hita dapot pansamotan. Laos adong dison amangboru, i ma napuran siratoruh. Hasurungan ni boru ni raja. Asa ganti di lele tu raja ni kola. Di bibi do daina, di tolonan tabona. Asa napuran ma talo-talo, di parsinakola. Barat ke padao-dao. Sai tontu ma marsigomgom. Laos adong dison amangboru. Rupia na marhara na dicetak di pamarentanta. Ringgit on di Malaysia, rupiah on di Indonesia. Sipanas roha ni na torop, songon i ma amanta raja, na dihajuti inanta soripada. Sai marhata-hata ma tutu silas ni roha, di hita na marhula na marboru, adong tu jalan ni roha na marboru ate. Antong amangboru, hubahen ma tingkat parboruon on, laos marhite parhitean hami satongkin, asa mangantapi tu hasahatan. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Sibolon Turpuk, na marhaotan tu Silahi Nabolak, songon i ma hata ni parsaulian. Dison tajalo do pinggan parungkunan sian raja ni parboruonta, Raja Napitupulu, gabe panggabean di hita. Ala sisada alus, sisada tungkot do hita tu raja ni parboruonta, amang protokol nami. Asa dia tu damang on, tu sude hita na marhahamaranggi dohot raja ni Toba Sahuta. I ma tutu, tulang, salam dari tua-tua. Otak sabar, na tino do sahat tu dia parhitean. Mulak masuk di hami dari dia pangalusi. Di dalam pertemuan tubuh. Tangkas pambahenanson, unang dipasahat nasa ni hulahula hita, hita pangalusi. Baen nasida dison sada ni suara. Asa sada hita dison, hita mangalusi, mangalusi sungkun-sungkun ni raja ni hulahula. Jadi, hita suara. Taon bahasa apa? Terus marhata. Jadi, mau berjuang. Bahasa apa maksudnya, Pak? Mangkatai ma hita, Amangboru. Gabe ma hita na horas. Tumpahon ni Amanta Debata. Boi hita mangan dalas. Sada mandok manjuru, so berbuas minum aek sitio-tio. Di sigantina, sigantona, di sidawina, di sidamona. Sirsir sirara, hona nang asomda. Asa dong dong asi ma roha ni Amanta Debata, sai ulang tuju. Songon hata ni natua-tua. Tangan do kotor, jadi satu harus jadi. Atik adong, no. Tangkas saudari, kurang lebih, kamu, parjolo, kami, masyarakat. Atau, alusan kami, nah, lima, hata ni sipanganon, nang terpaksa lagi. Marbau tatu, marbau boi-boi. Godang sitongtong, otik sitongtong. Sai pamula sitongtong, masa udah boi. Siparang dulu mai, sitongtong. Ini suaka, godang-godang, pangkatau. Otik susah dia, kalau mau tahu, mau tahu. Sai mamasu-masu ma Amanta Debata, sai godang ma pasu-pasuna. Olo, sai sipanganon na dami, panggabean parhorana do na dami. Mauliate ma di hamu bale tondong nami. Nunga dihatahon hamu sipanganon, panggabean parhorasan do hape. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, asa anggiat ma hita saluhut, liat gabe liat horas. Asa dohonon ma songon na nidok ni situatua, molo uli ma hita hatubuan ni Sitapongan. Sai martamba-tamba ma di hamu angka na uli ni laos Sitapongan. Asa tangkas di tangkas di horas, tangkas na baru tangkas hita. Antong amangboru, dia ma inang boru, tu bona ni si marga Sagala. Dia ma balita nami, asa tangkas ma amangboru nami marboa-boa. Boti ma, boru. Mauliate ma di hamu tulang, amangboru, mangse tulang tu hami. Sitangkas ni angkup ni panggabean parhorasan i. Tangkas ma antong dohonon nami tu amangboru nami. Di ari-ari na salpu, nga ro hami tu bagas ni raja i dohot amangboru nami. I ma na mangarangi di angka ulaon parsaripeon ni anakhon nami dohot boru ni raja i. Na so poda ndang tubu hita mamboan anakhon nami na gabe helamu, borumuna na gabe parmaen nami. I ma na naeng manjalo pasu-pasu sian Tuhan Debata marhite naposona. Sai hot ma antong pasu-pasu sian Tuhanta tu nasida na dua. Simpul sian i, ndang tubu hita antong tu bagas amang on. I ma na naeng pasahat adat na gok. Jala na mangido ma hami mangido tu hamu tulang nami, asa sude di hami pangidoanmuna, pasu-pasumuna, tarlumobi tu anakhon nami dohot paranak nami. Jala molo tuk mune roha ni raja i, parjolo pasahaton nami ma tu hamu somba ni uhum, somba ni uhum, sinamot na gok, sidoli ni raja i. Na paduahon, molo une tongtong ni raja i, laos sada ulaon i ma ulaon merak dohot ulaon unek. Ulaon sada do pasahaton nami. Mauliate ma amangboru. Berarti na mangkatai sinamot ma amang raja ni sada do. Iya, iya. Raja nami, Raja Togol. Sinamot na sipasahaton nami tu jolo ni raja i. Disi ma masna, disi ma perakna, disi ma antong podana, disi ma perakna. Hupasahat hami ma i, raja nami, i ma ringgit sitio soara, rupiah ma on, Jakarta. Tidak boleh, raja nami. Mangido panjamak sian boru nami on, tarlobi mangido panuturi songkon ni hula-hula nami dohot tulang nami. Molo hita na mangolu tu sisada hami itu te, molo sisada hami itu te. Terus malah Dijalan nami, antong tu jolo muna tadi. Godangna 50 juta rupiah. Toruan dohot panandaion dohot suku pamalopo, tangkas do masyarakat di nami tujuh tadi. Kami tahu kan ada. Oh, ya, kita. Halo. Di bidang-bidang di sini, kami bahasa India. Tangkas tutu, sudah pertama, toruan, panandaion, pasahaton muna, laos sudah sadari, iya. Songon i ma nang di hamu sibolon nami. Maka tangkas di dohonon muna. Sinamot ni boru. Adong do hata ni situatua na mandok, lasiak darata dibaen do matua. Raja pamina raja, suhut do na mambaen tutupan. Antong partingkian on dipasahat hami tu hamu suhut bolon nami. Mauliate ma. 50 juta. On na, on na amorina. Asa tau. 70, pasahathon somba ni adat sinamot nasida. Aha pangidoan nami Raja Sihombing, godang do tutu dijalo hami sinamot ni borunta i. Dison ro do hami tutu pasahathon. Uli otik godang so sadia, molo tung songon on pe na boi pasahat hami, las ma rohamu pasahat hami. Dison hupasahat hami ma jambar juhut. Songon i nang tuat atas. Jala on ma tutu tanda ni hita naung tangkas hita sisada boru. Uli ma rura silindung manatap sian padang bolon. Hamu ma painundung, hami ma pamintutu. Molo hamu na pos ni roha dohot ulaon na marragam i, molo hamu di jolo hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hami ma tutu hami sian pudi. Antong, boan hamu ma bolon taon tu bagas tangiangku. Anggiat marurat bagas tu toru, mardangka do tu siamun, marranting do tu saripeon, marparbue do tu ginjang. Asi ma tutu roha ni Tuhan, sai tongtong diramoti, sahat ma saur matua. Songon i ma na boi pasahat hami, songon i ma. Lima, lima. Di ari na uli, pasahat nami ma ulos pansamotan. Ulos na ganjang di horong rabu. Tapi dia dulu, dalan manurut Tuhan. Anggiat di dalam Tuhan, jala atau di dalam Tuhan. Atau mulai sadari on, pasahat ma ulos pansamotan. Molo adong angka na hurang lobi, Ulos na ganjang. Saganjang umurna. Dalani ari. Ulos na tabo. Asa hambal holong na masihaholongan. Ulos sitorop rabu. Asa sitorop pinompar ma tulang. Na tangiangnami sian tulang. Ibu. Sorang ma di hamu anak na sada, dohot boru na martua, mula ma i gabe hamu na horas, sahat ma hamu na horas. Dia pe hamu na malangka, laku boruku. nami. Nuan songon pangarahon rohamuna sadari on, i ma na manjalo pamasumasuon parhorasan i.